السلام عليكم يا بنات، جمعة مباركة إن شاء الله على جميع البنات اللي يتبعوا فيا، ونرحب بالناس الجدد اللي جاوني. ميرسي بوكو على المتابعة وعلى التشجيع نتاعكم ليا وعلى دعمكم تاني. أنا اليوم جبتكم بموضوع نظن مهم لينا حنايا بزاف اللي هما راح نتحدث اليوم على les colorants naturels. Au lieu d'acheter des colorants artificiels en poudre et tout ça, عندنا كما نقولوا شي حوايج خلقهم لنا ربي ناتوريل نقدروا نستعملوهم باش نكولور لي نو غاتو. راح نبدا معاكم. قال لك كمقدمه صغيره: certaines couleurs seront un peu moins vives, mais les colorants artificiels se révèlent contenir des composés dangereux pour santé et peuvent provoquer notamment des nausées, des maux de tête ou encore l'hyperactivité chez les enfants. Les produits contenant ce type de colorant mettent désormais en garde contre ce risque sur les emballages. Pour obtenir une couleur rouge ou rose, betterave en jus, en poudre ou entière, à ajouter au gâteau ou à mixer pour colorer une préparation. Attention, elle colore aussi les doigts. Le paprika et l'eurucum ou entre parenthèses roucou en poudre donne une couleur rouge brique. Les fruits rouges mixés en jus, je parle des fruits rouges, offrent également une belle palette de rouge rosé. Cerises, fraises ou framboises sont idéales et apportent aussi un goût. Enfin, l'infusion aussi de feuilles d'hibiscus donne également de très bons résultats dans ces nuances. Le jaune, un seul ingrédient magique pour cette couleur qui lui offre un jaune d'or éclatant, le curcuma en poudre. Attention, si on le dose trop, la couleur peut être très jaune. درك انا حنشرح بالعربيه للناس اللي ما يفهموش. نسي جامي كاين معنا في الجروب اللي ما يعرفوش الفرنسيه. انا واش كنت قاعده نحكي لكم كنت قاعده نحكي لكم على لا كولوراسيون اللي نقدروا نتحصلوا منها من خضروات من كيما لي بيتراف. قال لك نقدروا اون ميكس البيتراف كيما راهو يكون يعني باش يدون اون بون ريزولتا. جو بونس ا مون افي تقصوه كرو هكاك خضر وتميكسيوه بالميكسور حتى يولي مرحيب بيان كوم يفو. وفو راجوتي لا بات نتاعكم تاع الغاتو باش تلونوها. عندكم تاني لي فريز، عندكم تاني البابريكا تاني اون بودر تاني حتجيكم مليحه. البابريكا دوس بيان سور سي با نورمالمون. كاينه واحده اخرى حاره شويه. واش تاني عندكم لي سوريز لي فرامبواز. هادو كامل تقدروا ديروا لا بوري نتاعهم اي فو راجوتي لا بوري لي غاتو نتاعكم ولا لو غلاساج نتاعكم pour obtenir la couleur rouge ou rose. Pour le jaune تاني نقدر نستعمل الكركم الحر. سي با لا كولوراسيون اللي يبيعوها لكم برا ويقول لكم راهي كركم، لا خاطي هذيك. نهضر على الكركم الحر، يعني الكركم يشيحوه ويبسوه ويرحيوه يرجعوا بودر. وانا جربته الكركم ديجا، انا مجربته الي مانيفيك بور كنت نحطه في فريمون صح في لي غاتو نتاوعي كي نديرهم الاولاد ويعطيني لا كولور جون. pour obtenir la couleur orange, jus
en purée de carottes. La purée تاع السناريه نتاعنا الجو نتاعها نقدروا نستعملوا بلوس مش وحدها بلوس البابريكا بلوس لو كوركوما اون بودر. هاد لي 3 ميلونج مع بعضهم رايحين يعطيونا نتحصلوا على لا كولور اورانج. وباش نتحصلوا على لو فير عندنا c'est très pratique et délicieux hein? Le matcha thé vert japonais en poudre. C'est pour obtenir vraiment une teinte magnifique. Teintera gâteau, biscuit ou entremets en apportant sa saveur délicate et recherchée. On peut également préparer un colorant vert sans goût en isolant la chlorophylle d'un jus de légumes à feuilles vertes ou d'aromates, épinards, cressons, persil, etc. Qu'il suffira de faire chauffer et dont on prélèvera les l'écume. On peut encore ajouter un peu de poudre de spiruline, l'algue bleue, entre parenthèses, c'est marqué l'algue bleue, consommée pour sa richesse en acides aminés et micronutriments. C'est vrai, la spiruline, elle est tellement verte, la couleur, elle est magnifique. Oui, la spiruline, c'est des algues. يشيحوهم ويديروهم ويتباعوا لهنا على شكل اقراص ويتباعوا على شكل حبيبات صغيره وتقدروا جو بونس بالك تلقاوها اون بودر لي لا ما رانيش غالطه. Du coup elle aussi pour obtenir une couleur et هاد لي كولور المشكل نتاعهم انهم ils sont pas nocifs على لا سونتي تاع الانسان ومنها تتحصلي على كولور اللي راكي حبتها مي لازم تعرفي جوست تعرفي كيفاش تدوزي سي تو. Ou pour obtenir violette, bleu, عندك les myrtilles et chou rouge offre une couleur violette très vif qui selon le type d'ingrédients ajoutés ou de préparation pourra virer au bleu en s'oxydant. Ces colorants sains et naturels offrent un véritable avantage sur leur homologue. كما راكم قاعدين تشوفوا يعني هاد يعني دي زاستوس اللي لقيتهم انا اشاك فوا نلقى اون استوس تكون مليحه راح ندير لكم اون بتيت فيديو بور شونجي نتعلموا. هذه ثاني راهي داخله في لا كويزين نتعلموا شي حاجه جديده مع بعضنا هكا اوليو اللي نروحوا نشريو هاد لي كولورون اللي راهم عندهم مشاكل بزاف جو بريفير دو utiliser quelque chose qui est sain. Et surtout pour les enfants, ما تمدوش اي حاجه لاولادكم ولا العائله نتاعكم ولا لا فامي نتاعكم كامله. Ça sert à rien de tomber malade à cause une coloration quoi. انا نقول لكم même كي تروحوا تقضيو من les magasins, il faut regarder les ingrédients. Je répète, regardez les ingrédients s'il vous plaît. Et عندكم si vous trouvez la liste des ingrédients longue, très longue, ça sert à rien d'acheter le produit. Je suis partie, ça fait pas longtemps au magasin. Franchement, نلقى des mamans qui prennent le goûter تاع les enfants تاعهم des salés et le chocolat qui est pas cher. Ils croient que c'est pas cher, ça veut dire هو pour le budget نتاعهم. Oui, peut-être تساعدهم. Mais après pour حاجة أخرى la santé تاع العائلة نتاعهم أنا نقول لكم راكو غالطين 1000% ماشي 100% باسكو سي دوري وتقراي لي زانغريديون ديجا كما لا بلوبار تاع لي زانغريديون ما نقدرش نفهموا فيهم سوف لي جون اللي راهم يكومونس ا شيرشي جو بونس هما اللي يقدروا يلقاوهم. انا نقول لكم vous faites très attention et prenez soin de vous et de votre famille. نتلاقاو ان شاء الله في نوتر فيديو ان شاء الله اذا حب ربي avec un autre sujet. ما بقى عليا غير نقول لكم مرة تانية جمعة مباركة ودمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.